أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، haray musiɓɓe yiɓe, onon kala wonaaɓe e tintodeede ka ɗerol meɗen ɗo, Hakkil Faamu e Pinal. Hannde ɗo kadi haray mi weltike moƴƴa ko mi jooɗi yeeso mooɗon on ɗo. O direct mo improvisuɗen ɗo, mo tawata hannde ɗo, rappelons, on est le 10 mars 2022. Et présentement, l'heure on ko 19 heures 51 minutes, ko waɗi si tawi décalinɗen ka 30, ko parce que mi anndinaama macci no woodi hannde, mo tawata haray buhi mum hino faalaa yaade wuggo ndaaroya ɗum ɗon. Haray saakitee moƴƴa yewtere nden, en alaa juutinde ɗo ko yewteten kon ɗo hannde. Ko toɓɓe ɗiɗi e kuntoy woni ko marɗen. Premier point on ko o journée tawɗo haray o célébrama ɗo, tawɗo on ɓe inay ko journée nationale des droits des femmes, ɗum hawriti 8 mars, tawɗo on haray feƴƴi ɗo balɗe ɗiɗi, ɗum ko heccanki woni haray ko waɗi. Yewten kon ko tawata haray on yiɗi image ji sennditaaɗi ɗo, ka tawata haray sonnaaɓe ari holli mettu ɓernde muɗum e anndeeji maɓɓe fii cogguuli ɗin ko satti kon ka maakiti. Ko honɗum non haray wi'uɗen ɗon, ko honɗum woni ko tawata haray addii ɓe haa tawata ɓe hollay on mettu ɓernde maɓɓe ɗon? Ko ɗum ɗon woni haray toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden ko ko tawata haray en anndi ñande coup d'État on waɗunoo le 5 septembre, balɗe seeɗa, ɓe jonte seeɗa yeeso ɗum ɗon. Yawnooɓe tigi tigi waɗoy coup d'État ɓen, wooduno e maɓɓe nanngaaɓe, tuumiraa wonndema haray hiɓe wujji jawle, ɓe naɓaa ɓe soka. Lebbi nay gibi haray ka ɓe woni ka kaso ton, woodi ɓe yaltuɓe inni haray ko maa ɓe yaltine, ko maa ɓe accite. Ɗum ɗon o yehi haa colonel on e CNRD on nani nde yewtere ɗon acciti, ɓe wiide ko ɓe accite. Gibi non haray on ordre ɗon yaltuɗo mo tawata haray men jannganay on ɗo, han jooni ɓe accitaaka. Jooni non haray lanndal ngal jogiɗen ngal, est-ce que laamiiɗo CNRD on, colonel Laye Mamadi Doumbouya, est-ce que mo nananeede, est-ce que ko kanko tigi woni fewndo ɗo lanɗo laamiiɗo haray leydi meɗen ndin, ko tawata kon hannde ɗo, o wowlay goɗɗum, goɗɗum goo waɗe? Haray ko honɗum non woni lecture mo marɗen on, ko honɗum haray woni ko taskiɗen faamuɗen e nduu muraadu ɗo, ko ɗum ɗon haray woni toɓɓere men ɗimmere nden. Toɓɓere tammere nden ko on kuntoy toɓɓe ko warata haray en yewtay ɗo fii muɗum. Haray non saakitee moƴƴa yewtere nden, on est déjà quoi, 1600 personnes wonɓe en e ndaarude ɗo. Hino ƴawde kañum kadi saakitee moƴƴa, sabu haray ko yewteten ɗo kon, mi faalay en ardin hakkile mo moƴƴa. Ko mi aanuɗo, ko mi maapuɗo woni ko jooɗii yeeso mooɗon ɗo, sabande ma mettugol fii yewtere nde mi yewtata nden ɗo, e faamugol mayre on. Kono haray, no mi wi'irta non, haray mi torike Alla yo hawrindinan e sawaaba e ko mi yewtata kon. O longinan mi kon ko ɓuri haray e moƴƴude e yewtereeji. Mi yottina e mooɗon ɗo, onon kadi o faamina on kon ko ɓuri e moƴƴude e faamu, o waɗana en nafa e kon ko tawata haray miɗo yewtude ɗon. Amin ya Allah. Si tawi non ɗum ɗo waɗi, haray yetten mo kanko Allah, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si ko axe muɗum non kañum kadi waɗi, haray fof e muɗum annden gogo taw ko seytaane woni ko faljini mi. No wondir non, hiɗon anndi ka feƴƴunoo ɗo, mi faljuno ɗo faljande toowunde non moƴƴa, nde tawata buy e mooɗon haawi e mayre. Kono alhamdulillah rabbil alamina, ɓay hari mi tintinŋino min haray si faljere waɗi, annden haray ko seytaane woni ko faljinimmi. Si tawi na ɗum ɗon kañum kadi, annde tun neɗɗo on hina timmuɗo, ɓay non haray hiɗon ɗo, hiɗon ayni, onon kadi haray hiɗon waawi lellitanden kon ko tawata haray non lelli. Mi torike non Allah yo woɗɗin seytaane e meɗen, o hawrindina en sawaaba e ko ko mi woni e yewtude ɗo. Amin, ya Allah. Haray hiɗen fuɗɗaade ɗo yewtere meɗen nden, Amigo Diallo, ɗum ko Sarata, mi salminiima, mi salmini kala wontirɓe ɓen Philadelphia, mi yeggitaali kadi haray ɓe Telimile ɓen. Mi hiwro ɗo kañum kadi rapidement ɓe tawɓe ɓen ko wontirɓe Zuhal, maaketeeɓe Ceerno Ibrahima, ko ɓe jeyaaɓe Woora, Madina Woora, ɗum ko e nder Maali Yembere on, mi hiwrike ɗo non kala ɓen ɓe Maali Yembere. Donc, wi'uɗen hannde ɗo hiɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy ko yewteten. Kono ɗo mi arde taw en kuɗɗe toɓɓe ɗiɗi ɗon e kuntoy. No mi wi'iri on non, miɗo mari ɗo maapunde, miɗo mari ɗo annde ka tawata ɗon. Miɗo mari yewtere, miɗo mari ko mi wattani yila e muɗum, ko mi faalata, ka mi faalete yewtugol on ɗo. Kono ko tawata haray hino metti fii no yewtora. E toonin non ka metti fii no yewtude ɗon, si mi wakkilike haa min senngo an mi yewti, no metti fii no faamora. Naa non haray faaɗugol hakkil yewteteeɓe ɓen. Naa kadi haray faamugol an ɓuri yewteteeɓe ɓen. Ko kon ko tawata haray naa ko yewtetee kon ka juulirde yewtoytee kañun kadi ka baalu. No woniri non kadi naa ko yewtoytee kon ka baalu yewtoytee haray ka juulirde. Ɗiɗo non ɗiɗi, hay si tawii fow ko nokkuule, fow kadi ko yimɓe woni ka arata yewta e muɗum, ko yewtetee kon hino seedi. Ɗen anndi mi wi'ay souvent min na politique on ko jinna. Mi haaɗa ɗon. Wonde kadi min na politique on no wayi wa biscuit. Naa ka ñoƴƴuɗaa ɗon, naa ɗon heloyta. Wonde ka ñoƴƴuɗaa ɗon, lutta ɗon hara helaali, ko ko a ñoƴƴoyaali nokku goo haray heloyta. Hannde ɗoo non en hewtii e on alhaali ɗon mo tawata ko wi'etee kon politique ko jinna ko hannde ɓuri yaltitude. Ko hannde ɗoo ɓureten ndaarude wattani yila moƴƴa tawen naa no turori horori. No gasa haray on fuɗɗike jiɓaade ɗoo lanndoo hoore mooɗon, ko honɗun o juutinta ɗoo yewtere nden tun, fii piiwun kun tawata mo wawnoo men tun yeetaade men iwa ɗoo. Ko non woniri. Ɗen anndi e wi'i si tawi caangol wuddii, jokkiten ɓunndu mayga, caangol ngol, fii en waawu yi'ude ko honto woni haray ka wuddi ɗon. Mi faala non haray yo on heɗitoran ɗoo ko mi woowi wi'ude kon, saakite moƴƴa yewtere nden. Mi faala yo on heɗitoran hakkil, hara on heɗitoraa lan ɓernde. Sabu kala ka nden ɓernde hikkinaa yeeso, bonunda waɗa e nder ton. Faayere waɗa e nder ton, ninse sakkitoree. Torike non Alla yo Alla dandu en ninse. Mi woodi piyun ko mi wattani yila e muɗum ɗoo, heɓii dow jooni duuɓi, duuɓi miɗo ndaarude. Kun piyun taw kun kun, hiɗen e nder o politique, hiɗen yewtude fii politique. Hannde jooni hay ka nder juulirde, sa naati ka nder juulirde, a taway ko politique wona yewteede. Évidemment, ko normal yo taw hara ka yaaɗa o ko politique. Parce que ko honɗun woni politique? Politique en wi'i ko kon ko tawata ko ganndal anndungal ko honno hejjirtee, ko honno hoɗo ngon waawirtee nawreede yeeso, maa ko honno ngo huɓindirirtee. Ko ɗun woni politique. Puisque non haray ko hoɗo ngon inna, maakiti on no tawaa ton, lekkolji ɗin no tawaa ton, juulirɗe ɗen no tawaa ton, galleeji ɗin no tawaa ton. Accun hakke. Jusqu'ici, hiɗen waawi faamotirde moƴƴa, en anndondiri ko ko mon e yewtude ɗoo kon no weli fii no faamore. Kono tuma tawi non on politique ɗon, mo tawata hino waɗeede ka meɗen, o feppondiraa maa ɗun himo acci seeɗa, politique mo tawata on ko on wonanoo huuwondireede ka nder galle maanaa ka huuwotiral, ko ɗon non problèmeji ɗin fuɗɗotoo. E piide misal, diina ko piyun kun tawata ko hoolaare njannde waawirta naatude e nder muɗum. Ko ɓuri kon kadi, sa naati e muɗum, ko wi'aa hinaa yaa yaltu. Ko ɗum wi'etee diina. Kono hiɗen anndi diina kan tigi, ko wi'aɗen ka nder Alqur'aana, ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim, ko la ikraha fi din. Ko ɗum woni dooletaake fii diina kan. Si a noddii goɗɗo e diina, o jaɓii ka, moƴƴi. So jaɓaali ka, laawol aranol ngol marnoɗen ngol fewndo tawno hari on tuma diina kan ko maa hara holle wakkilaare e doole muɗum fii no ka tabitira, e maanaa ko maa ka dartane, on tuma hari ko dartagol. Kono ka yehi ɗon non hannde kadi haa tawi mo kala innaama ɗon jooni, lakum diinukum waliya diin, jooni hiɗa mari diina maa kan, min kadi miɗo mari diina an kan. Sa yehi e haa an a suɓike diina goo ka tawata min on mi yiɗaa, mi tawtaa. Ko mi waawi ko yewtugol ma. Si ko e nokkuure nde tawata haray no innaa yo jihaadi waɗe, mi ƴetta on tuma kaafa mi dartano ma. Kono est-ce que non fewndo hannde ka fewndiɗen Lagine ɗoo, si goɗɗo inni o faalaaka diina maaɗa kan, ko inna ɗen ko yen ƴettu kaafa yahen taƴen mo daande? O'oy. Piiji ɗiɗi aduna hiɗen mari, neɗɗanke hino e nder muɗum, ɗi tawata ɗi wujjetaake, ɗi dooletaake. Ɗum ko ko wi'etee kon giggol e teddungal. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko ɗi meriteteeɗi, ko golleteeɗi e muɗum haa ɗi laatoo. Kala on forsuɗo giggol, nafoytaa mo. Kala on forsuɗo teddungal, nafoytaa mo. Ko kulol hannde kadi haray wondaa e muɗum e doolegol. Aren non jooni ka cas politique ɗoo, fii en fuɗɗo nden yewtere nde mi faalaa en yewtude ɗoo, tawnde ko aaninde lan. Mi ndaarii duuɓi 10 sakkitiiɗi ɗin ɗoo, haala buy no wowleede e hoore Pullo Fuuta. Inne o moƴƴaa, ko janfante, mo añi luttuɓe ɓen, kanko ko haaju makko on tun o jokki. Kan haala wowlaama. Naa non hannde ka fuɗɗii ko neeɓuka. Kono gaanin ɗoo ɗii duuɓi sakkitiiɗi ɗin ɗoo, kan haala ɗon ka jaalii haa e hoore Pullo on. Ɓay ko mi Pullo, Mi wattani yila e yewtere nden, mi jentitii nde. Ka aranun nde muusimmi, nde mettimmi. Kono no woni e yehirde non, mi wattani yila, mi ndaari, mi inni hoore an, est-ce que kon ko yewtaa ɗon ko goonga? Si tawi ko goonga, ko e honɗun tippaa e mun? Si tawi naa goonga kadi, ko honɗun woni ka tawata faljere nden no waɗi? Mi ndaari ko honno tawiri hakkunde meɗen enen tigi fulɓe ɓen, ko honno wondirɗen. E si en yaltii kadi hakkunde meɗen kadi enen e luttuɓe ɓen, ko honno wondirɗen. Mi faala non haray en ndaaru ɗo moƴƴa, udditen hakkile ko ko woni en e yewtude ɗo. Mi jonna on ɗo exemple yimɓe seeɗaaɓe. Tawɓe ka cippiro meɗen, ɓe wakkilii, ɓe gollidi e meɗen. Mi fuɗɗoo taw wano fulɓe ɓen. Mi fuɗɗoo ɗo wano Monsieur Bawuri. Mi wa Monsieur Bawuri, mi yewtay woni bien sûr fii parti UFDG on. Se ndaari wano Monsieur Bawuri, ko e nder o parti wi'eteeɗo UFDG ɓe wonnoo. Ko kamɓe d'ailleurs woni membre fondateur o UFDG. Ndaaro en kañum kadi wi'eteeɓe Monsieur Saliou Bela. Ndaaro en non kañum kadi wi'eteeɗo Monsieur Mouctar Diallo. Iwe Monsieur Mouctar Diallo saakite yewtere nde mi jeeji on. Aren e ɓe wi'eteeɓe ɓen, Monsieur Ousmane Gawal. Non, non, non. Ɓee ɗoo fow ko fulɓe wa meɗen. Tawɓe ko enen e maɓɓe wonnoo cippirde e saa'i. Tawnooɓe hiɗen kellani ɓe e saa'i. Hiɗen yiɗi ɓe, hiɗen wi'i ko wakkiliiɓe. Kono nde yahoynoo haa ɓe suɓii laawol goo ngol tawata hinaa laawol ngol tawata hiɗen tanƴinii ngol feewi. Hannde kadi way wa si naa ɓe wonnoɗen kellande, way wa si naa ɓe wonnoɗen e wi'ude ko moƴƴuɓe. Hannde kadi ɓe wonti bomɓe, ɓe wonti añaaɓe, ɓe wonti wonaaɓe e piirideede e mun. On même titre que ɓe ɓe wonnoo e wallitaade en e muuɗum yen piiritu. Ɗum ɗon aaninimmi, mi darti, mi tawi woɓɓe e maɓɓe bonni no ɓe waɗiri non. Woɓɓe e maɓɓe bonnaali few, kono bonnitoyi yeeso. Watta non, non yila ko ɓe inni ɗon ɓe bonnoyi yeeso, ça veut dire ka fuɗɗoode wano fewndo ŋakku fuɗɗi waɗde hakkunde maɓɓe e ɓen ɓe ɓe wonnoo cippirde. Hari no waawi wonde goonga maɓɓe no nder ton, kono ɓay muutoyike, goonga maɓɓe on bonti. Ko honɗun no waɗi si tawi kamɓe ko e yeeso goonga maɓɓe on bontoyi? Ka tawi ɗon ɓen ɓe ɓe wonnoo cippirirde e muuɗum, ɓe ɓe hoolinoo nder ton maa tawnoo ɓe no duwanoo ardinde hakkil ndaara ko honɗun waɗi si ɓe waɗi ɗun ɗoo maa ɗun jaɓana ɓe wonde ma hii ɓe suɓike waɗde ɗun ɗoo, fuɗɗii piiridude e maɓɓe, fuɗɗii cippirgol e maɓɓe. Hannde kadi ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe ɓee ɗoo awa hannde kadi raɗike lan, añii lan, waɗii lan min himaa mi jeyaaɗo e maɓɓe. Mi faalay watta yila moƴƴa e ngon senngo ɗon. Goɗɗo hara ko ono wonnoo e cippirde, ko ono wonnoo naɓidude. Yaa haa laawi mooɗon seeda. Kono si laawi mooɗon ɗin seedoyi, yahoya yeeso non hannde kadi waɗoya kon ko tawata hannde kadi naa laawi mooɗon ɗum tun seedi, ko hay enɗan mooɗon ɗan hara boni, ko politique waawi waɗde ɗum. Haray non ɗon, est-ce que ella on ko e yawɗon woni kaa ko e accaaɓe ɓe yehi? Ɗum ɗon yeeso ittana en kan kumpa ɗo, watta no ila saakito moƴƴa yewtere nde. Ɗum ɗo ko yer fulɓe ɓe mi woni e yewtude fii mum. Au même moment kamɓe ɓay ɓe yehi ɓe tawtindiroyi e woɓɓe goo ɓen kañum jaɓɓii ɓe, teddini fii maɓɓe, ƴetti towni fii maɓɓe on. Au même moment enen kadi heɓuɗen woɓɓe goo iwɓe e leƴƴi luttuɗi ɗin ari tawti en, enen kadi wernuɗen ɓe, waɗiduɗen e maɓɓe cippiro ngon. Alla walli en hannde kadi ɗum ɗo woni ko tawata haray wi'ete awa pullo hinaa pullo tun hakkunde muɗum. Ɓee iwɓe ɓen ka meɗen no critiquirɗen ɓe non ka ɓe yehi ɓe tawtoyi woɓɓe goo, ko non kadi ɓen iwruɓe nokku goo ari tawti en kañum kadi felira senngo ɓen ɓe ɓe acciti. Mo kala e maɓɓe résisti ɗon. Ɓen non arɓe tawti en, soobinɗen fii maɓɓe, teddiniren fii maɓɓe no woniri non, ɓe acciti, ɓe yahaali ka senngo leƴƴi leƴƴiyaagal, ɓe ndaaro ko tawata hara hiɗen dooleede, hiɗen tooñeede on, ɓe ari ɓe dartodi e meɗen. Mi linta e maɓɓe, ɓay haray non mi précisa ɗo, naa ko woni kon ka ɓernde mi woni e yewtude fii mum, ko ko yaltiti kon e kene no woniri non, ko ɗum ɗon mi waawata yewtude fii muɗum. Ɓen ɗon non arɓe tawti en cippirɗen e maɓɓe, ɓe wallindirɗen e maɓɓe ka cippirgol. Townuɗen fii maɓɓe moƴƴa kamɓe kadi, fewndo ka ɓe wonanoo feleede ka leƴƴi maɓɓe nder ton. Fittanɗen ɓe gonɗi holluɗen wondema ɓe faljaali ko ɓe ari kon ɓe walliti en ko e goonga wona. Jusque là tout va bien. Kono ɓay yahoyi haa ɓen ɓe heɓoyi ton goɗɗi ɗi welaali ɓe. pour X ou Y raison, ɓe décidi hannde kadi yo ɓe yaltu e meɗen, ɓe waɗa laawol goo, ellaaji goo fuɗɗii ton. Wattanen non ɗoo yila moƴƴa ko moni e yewtude kon. Ko observation mi waɗi, mo tawata miɗo waawi faljude, naa mi timmuɗo. Mi précisa ɗoo kañum kadi, naa ko mofti jamaa on fof mi woni e yewtude fii mum. Ko yer embere gite an ɗen e yer embere faamu an on mi woni e yewtude. Goɗɗo no waawi arde ɗoo kanko tawa hara o yi'iraali wano non. Ko normal. Ko ɗum ɗon no waɗi si mi fuɗɗori ka yewtere an mi inni, ko maa waawen hejjude, mi suɓoo goɗɗum, an kadi suɓoɗaa goɗɗum, kono ɗum hara kon ko suɓiɗaa ɗon waawaali waɗude wi'en awa, ɓay ko diina wondema si en haldii ko enen hinaa yo ɗum ɗon bontu. Si tawii a yiɗaali ko an kon e waawataa nantondirde. Ko en jaɓu ɗoo kadi ka yewtere an ɗoo, onon tigi wonɓe e waɗde commentaire ji ɗin ɗoo nii, wonɓe e ndaarde lan ɓen, on heɓay ɓen tawɓe ko mi wi'i kon hiɓe tawti e mum. Kono on heɓay ɓen kadi tawɓe ko moni e yewtude kon ɓe tawtaa e mum, jonnee ɓe droit maɓɓe on, anndon kamɓe kadi ko haqqe maɓɓe ɓe woni e yewtude, jaɓen on tolérance ɗon. Si en waawaali ɗum ɗon, haray hiɗen critiquude nokku goo yimɓe ko woni e waɗde ko tawata enen tigi en jaɓaali senngo meɗen. Haray ɗon non moƴƴaa. Donc mi arta mi continue e yewtere nden. Ɓen immiiɓe ari tawti en ɗon, mi linta ɗoo wano ɗiɗo maa tato. Wano mi ndaara Madik Sans Frontières, mi ƴetta on ɗon par exemple. E wano Eli Kamano. Tawno ɓe à un moment donné fewndo cippiro ngo wonno e waɗde, hari ɗen kelli fii ɓee ɗoo kadi. Mi fuɗɗorino ɗaa min ni tawɓe ɓen ko leñol men gooton. Kono ɗum mi fuɗɗori ɗon ko fii yo annde naa contre leñol wona. Ko contre position. Si naa ɗum non, si ko leƴƴi, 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 en critiquataano tawɓe meɗen ɓen tigi, tawɓe en wi'ay ko enen musidal gootal ngal, ko enen misiide wootere nden. Kono ko ɓen ɗon taw mi fuɗɗori fii yo yewtere nde welu moƴƴa nanugol faama, wondema naa wi'ugol dey ko leƴƴi leƴƴiyaagal, ko ka position. Jooni non aren non ɓen ɓe tawata hinaa enen kafi leñol, kono ko enen kafi leydi. Tawɓe ɓen ɓe ari en wallidiri e maɓɓe ka cippiro, en towni fii maɓɓe, en kelli, en coobi. Yawoy non haa e saa'i laawi ɗin senda, ɗi seedi, mo kala ƴettiri nokku goo. Ka ɓe waɗi ɗum ɗon on ɓe dirti, hannde kadi critique ji ɗin fuɗɗoo. Tawooji ɗin non hannde kadi ɗi tiiɗa moƴƴa non, ɗi tiiɗa moƴƴa. Ɗum ɗoo hino maapinimmi, hino aaninimmi. Ko honɗum non maapinirimmi, aanirimmi, mi précisa non kadi na généralité, kono ko ɗum ɗoo wona e yaltineede, wondema tanke goɗɗo hino waɗde enen ko faalaɗen kon o kellante ko moƴƴo. Ñande o acci waɗugol ko faalaɗen kon wo hannde kadi o wontay bonɗo, o wonta cippirteeɗo, piiridee, o waɗee hannde kadi on ɓurɗo e bonude e yimɓe ɓen fow. Mi faala haray en ardin hakkillo on moƴƴa. Ko honɗum no waɗi si mi yaltini nde yewtere ɗoo? Ko fii mi heɓi message ji bus jomondirɗi e o wi'eteeɗo Fama Kante. Fama Kante, haa hannde min e makko men yiidaali yiitere e yiitere men jooɗi. Ka réseaux sociaux ji ɗoo mi anndi mo. Kono dans le cadre ka innetee ɗoo ko mottindirgol yimɓe yewta, mi waɗi ɗoo mojobere nde tawata men décidi lewru kala ala arano on e nder lewru ndun ka fuɗɗoode men fottita e nokku goo men yewta. Jonnindira juuɗe, jonnindira hakke. Waɗa faamu wootu ngu. Gaanin ɗoo non mi yi'ii sabu sortiiji makko goo ɗi woni e waɗude ɗi tawata woɓɓe buy inni wondema o sanji kan o yehi o tawtoyi CNRD o. No waawi wonde goonga, no waawi wonde hinaa goonga. Mais à supposer que ko goonga, hara o yehi o tawtoyi CNRD o, maa ɗum hannde kadi o dartike ɓen ɓe wonno cippirirde e muɗum. Ko haqqe makko ka hinaa haqqe makko? Mi lanndike nden ngal lanndal ɗon, hay si non miɗo anndi jaabaabuye on. Ka hakkile an ko haqqe makko. Si o yehii no o suɓoroynoo non argol tawta en o doolaaka, ka cippiro o deesidi o dartoto régime tawnooɗo on tuma inneteno ko régime leñol makko kanko. O jaɓi ɗin ɗi o jaɓi fow ɗi wonanoo yenneede on tuma critiqué, ko wonanoo e wi'eede an ko ɓe yawɗaa tawtuɗaa, ko juuta koyɗe en nii, ko gerɗaa o sakkitoode mooɗon nden moƴƴoyta. Parce que hiɓe kellande ma ɗoo, ɓay tun hiɗa wowlude ko ɓe faalaa kon, ɗa waɗde ko ɓe faalaa kon. Ñande accoyɗaa waɗoygol ɗun ɗoo woo, ɓe yaltay, ɓe yana e hoore maa, a ninsay ko honɗun dartaninoɗaa men. Ɗin haalaaji o wowlanaama ɗi. Kono ɗun e ɗun mun o dartii ɗun ɗon. Disons hitaande, parce que 2020 on fof ka mi naati e nder o lutte, mi taw mo déjà himo yewtude ka réseaux sociaux ji ɗo. O yewtidi kadi e nder ɗi réseaux sociaux ji haa hewti ɗo hannde Alpha Condé o iwi ka laamu. Donc si yehi non haa e saa'i awa o feggike ma ɗum, o suɓike jooni awa wallingol suɓo laawol goo, no ardirno non o doolaaka, wota o doole fii luttugol kadi. Ɗum ɗon hara mi wi'i, si tawii hara wonii ko goonga o sanzi kan. Parce que sinon inconvénient on ko honɗum? Hannde ɗo hiɗen wiide en yiɗaaka. Hiɗen añaa naa en hewtu e laamu. Hiɗen cippireede ko ngayngu hino waɗeede hoore men. Oui, ko goonga. Kono est-ce que en ndartii enen kadi jikkuuji ɗi woɓɓe e meɗen woni e waɗude? Tawooji ɗin jikkuuji ɗon, ɗi alaa en waɗande publicité moƴƴo. Goɗɗo non hino bonnira faayere, kono goɗɗo hino bonnira kadi wedditaare. Woɓɓe non no bonnira tewaare. Mi torike non Alla wota en bonnir tewaare, bonniren faayere maa wedditaare. Ko honɗum no woni faayere nden? Ko sikkugol ko wonɗen yiide kon ko goonga, kono hara hinaa non woniri, hara no waylii seeɗa. Maa no ton ko suuɗani en, ko ɗum si mi fuɗɗori yewtere nden mi inni, politique ko jinna, naa ko yaltitan maa kon fow haray woni goonga. No ton goɗɗi goo ɗi tawata, ɗi anndantaako. Ko ɗon non ella woɓɓe e meɗen woni. Ka tawata ɗon ka cippiro en waawataa adaptaade e situation moment on no woni e yaarirde non. Mi wiiraa ɗum ɗoo non fii yo mi encourage wi'ugol, awa ka cippiro wonde ko yaa fenu maa yaa tawta woɓɓe fii yaa tawtu ɓe tun, non. Ko en anndu ko enen tan waɗanta hoore men publicité. Si en waɗanaali hoore men publicité moƴƴo ka jikkuuji meɗen, en heɓataa résultat moƴƴo. Donc, si tawii wonii ko goonga, faama o suɓike hannde ɗoo ni defandugol CNRD, parce que haray mo weldi e Mandiang, maa kanko Mandiang tigi, parce que naani hay miɗo situde, mi wi'i Madik, mi yeggiti Mandiang Sidibé ɗon, mi ari e oya honno, e Eli Kamano. Kono mi lintiri ɓee ɗoo. Ko parce que hari e saa'i ɓee ɗoo hino kellananoo, no wi'anoo ɓe moƴƴi, ɓe keldi, ɓe darti. Si e non haa ɓee ɗoo ɓe sanzi, ɓe fuɗɗike wowlude goɗɗi goɗɗi tawata naa ɗin yiɗuɗen nanude, jaɓanen ɓe wondema ko haqqe maɓɓe non. En. Si tawii non kadi awa hinaa goonga, kono hara ko ɓe woni e waɗde kon ko laawol goo ɓe woni e udditude. Sey yanii non e maɓɓe en sonkanii ɓe, yennii ɓe, haray ko honɗum woni ɗum ɗon on? Parce que janngo e janngo ka politique ɗoo, a dartanto goɗɗo e affaire politique, yennanaa mo, cippiranaa mo, on yawoya ñande goo, on mo wonnoɗaa e piirande mo fii mum, on yaha haa ɓe jooɗoyo e taabal gootal, sa wattanay la wontay ninsuɗo. Si e nder mum a maayii, ma a heɓii bononda hay ka nder ɓeynguure ma, haray a heɓii ŋakku njano. Donc haray ardinen moƴƴa yila, wattanen hakkil. Annden, polémique on ɗoo, parce que o juutii, mi faalnoo kay o juutu. Jaɓen wondema cippiro ngo ngoo ɗoo ɓee ɗoo waɗi on e saa'i, ko cippiro mo tawata hari ko sattunooɗo senngo ka ɓeynguureeji maɓɓe. Tawi yeggitan ɓe ɗum ɗon, remerciyen ɓe, weltanoɗen ɓe, kellanen ɓe. O wi'eteeɗo Ben Youssouf Keita, o yaltii ɗee balɗe ɗoo, o créé parti makko. Mi yi'i ɗon kañum kadi critique ɗi waɗaade e hoore makko ɗin. Mi yi'i ɗo hannde kadi ka ANAD, o mo ɓe innata on ɗoo, o ɗuma honno, o ɗuma laamiiɗo ɗuma honno parti UPG on, Jacques Bonomy. Kanko kadi ɗo mi yi'i kadi haalaaji kadi fuɗɗike yaltude e hoore makko, kanko kadi ko o inni kon o démissionni ka ANAD. Hara ɗii ɗoo fof mi faala en anndu, on faamaa ko woni kon ka yaltiti kon fof e kene. On waawataa kadi faamude fof. Naa non mi yeetike on anngal ganndal mooɗon. Ko ko tawata ɗon politique on ko jinna njano, ko mettuɗo faamugol. No tawa e ɗin ɓittirɗi en sonji en, ko tawata ɗon enen, si en wii laawol ko ngol ɗon tun, ko ngol ɗon jogotoɗen. Tu es avec nous ou tu es contre nous. Politique on naa non. Jaɓan goɗɗo ko o suɓii ko wondema ko ɗum ɗon o suɓii, wallitoɗaa mo e muuɗum, an kadi jokkaa laawol maaɗa ngol. Haray ko ɗum ɗon yewtere nden nde juuti, kono mi faalano hari fuɗɗoraade ɗum ɗo yewta en. Aren non jooni e ko tawata kon en wi'ay ko sujet meɗen arano rapidement. Jomondirɗo saakite yewtere nden. E o fête tawo won ko 8 mars mo ɓe ina mo Journée internationale droit des femmes. O Journée internationale droit des femmes on ɗon, o yii sonnaaɓe wonnooɓe ɓen ka palais, tawɓe ɓen ɓe hollii mettu ɓernde maɓɓe moƴƴa. Anndi ton non, o Journée internationale de droit des femmes hari ko woowi si rewɓe jonnaama soobii, ɓe yoɓanaama paasi maa ɓe waɗaama e kaaroy ɓe hewti. Ko woowi kon ko e ɓe yewtu kon ko welata laamu ngu. Kono en yii oo feeto ɗoo, haalaaji wonanooɗi wowleede nder ton ɗin, ko wonnooɗi e hollude wonndema maakiti on sattii sonnaaɓe ɓen, ɓe wowli, ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe njano. Ko ɓuuti hollii ko muusi. Ɗun ɗoo hollii en wonndema hannde ɗoo CNRD on ko etii woo ko etii suuɗugol alhaali fewndiiɗo on yaltiti ka yaasi, ɓe waawataa suuɗude. Parce que satteende nden e ɓitta on hewtii e nokku mo tawata hay on mo yoɓuɗaa fii yo ar waɗana ma manifestation, o waawataa wonde o suuɗete kon ko tawata haray mo anndi ko sonjaa mo wondi e muɗum. Donc paroxysme on hewtii nokku goo. So inday ñande mi yewtike on, mi inni satteende njande no sutii leydi Lagine, naa ton mi jooɗi. Kono miɗo humpitii ko woni e feƴƴude ton kon. Hannde ɗoo ko on mo wonɗo alaa Lagine woni no gasa haray wi'ay anndaa satteende wonde nder ton nden. Kono wonɗo nder ton on no anndi. Leydi ndin sattii, wulii, kammu ngun ƴawetaako. Puisque non kammu ngun haray ƴawotaako, CNRD on ɓe yi'ii hannde ɗoo, ɓe anndii ka fokkiti ɗoo on, révolte sociale on ko inévitable. Parce que potto potto ko haa ka gimbal. Donc haray mi faalay on faamu ɗon, on anndon, du'aaji mooɗon ɗin no jaabaade. Ko tawata kon haray ko wi'uɗen kon asphyxie économique on si en waɗi, ko arme tawɗo goɗɗo waawataa mo dartaade. Woɓɓe non innay ɗoo jooni, donc ka woni e sattude kon e leydi ndin, hiɗon yiɗi ɗun ɗon, hiɗon weltori oye. Goɗɗo waawataa weltorde ɗun ɗon. Parce que hannde ɗoo ka maakiti sa yehi soodoygol, par exemple, litre carburant tawo on ƴaway ɗee balɗe ɗoo, kañun kadi ɓurta sattude. Ampoule on, litre on, sa yehi a soodoygol mo ko prix mo yeeyeteɗaa on kon, kañun kadi maninkaajo, soosoojo, forestierjo yeeyoyte. Donc ɗon nanngataa wi'ugol awa min ɓay haray miɗo weltori ɗun ɗoo, siɗɗo an on si yawoyi ka station soodoygol, ɓe waɗanay mo kanko prix feereejo goo, parce que oɗo e toola no jeydi. Non, non. Si saaku maaro on kadi sattii ɗoo hannde ɗoo, ɓay haray miɗo mari ton ɓeynguure, ko ton mi jeyaa. Si mi naɓanayno ɓe 100 dollars ɗi yona ɓe hannde ɗoo, ɗi yonataa. Donc min kadi mi hettay ko tawatayno sattude ɗon ko. Hay si tawi non wonataa gootum. Wonɗo ton on e mo alaa ton on naa gootum sonjoto. Kono ka ɓe sikki ɗon wonndema ɓe haloray laamu ngun, ɓe hollay en doole, ɗun ɗon on hannde kadi gasataa. Ɓe yi'ii kamɓe tigi, ɓe anndii ɓe bloquike, ɓe anndii hannde kadi ɗoo ko maa ɓe négociida e jamaa on. Maa ɗun ɓe gera doo ɓe évita tensionji goo. On ɗon non woni en e udditande toɓɓere men ɗimmere nden, nde tawata on yi'ii o décret yaltuɗo ɗoo, o ordonnance de yaltuɗo ɗoo, innuɗo on wonɓe ɓen ka kaso ko e ɓe accite. Aha. Faamen non jooni ko honɗun waɗi si tawata ɓee ɗoo taw ɓe nanganooma, si innaama ɗoo ñun jooni kadi yo ɓe accite. Kono gibi innaa ɓe accite woni balɗe tati han jooni ɓe accitaaka. Mi faala non yo watta yila moƴƴa e o parti ɗoo. Parce que si on wattana yila e o parti ɗoo, en ratay parti goo kadi tawɗo ino jomondiri e ko mi innunoo on kon ka fuɗɗoode, wondema politique on ko jinna, wondema si goɗɗo yaltii wowlii haala, ardin moƴƴe hakkil e makka si waawaa faamude. Ko ɗun non mi waɗiri ɗun ɗoo. Ko parce que mi yewtay on ɗoo jooni goɗɗun ko tawata woɓɓe e mon yiɗataa nanugol. Ko ɗun non hatta ɓe yiɗa nanugol, maa ɓe ronka faamude. Ko kon ko tawata wa'ay wa si mi dédouanay woni goɗɗo, alors que ko kanko woni coupable on tigi tigi. CNRD on, mi yewtiino ñande goo min ni ko bareeru, ko kulli marngi ko e tati, ko ɗun woni Cerbère. On tuma faami seeɗa kono faamaaki fow. Ñande goo kadi mi waɗano en direct, mi explique ko honno tawiri fewndo hannde ɗoo ni Amara, colonel Amara, Bala Samora, e kañun e colonel Laay Mamadi, ko honno tawiri hakkunde maɓɓe kamɓe tato ɗon, ŋakku hino nder ton, anngal nantondiral no nder ton. Mi yewti min ni on, y a une prise d'otage wonnooɗo nder ton. Kono tawi no metti faamude nden ñande. Jooni non ɓe yi'ii kamɓe wonɓe aile dure CNRD on. Ko honno tawiri ɓe kalike, ɓe yi'ii, ɓe anndii jooni leƴƴi ɗin, parce que hari ala non, hiɓe wakkili, ɓe geri yo wonu ko pullo on tun woni bonɗo, ko on dartotoo, ko on woni yiɗaa leydi yo yaaru yeeso. Kono ɓee sokaaɓe ɓen ka kaso, innaaɓe ɓen ko nguyka ɓe waɗi wannooɓe coup d'État on, yaltuɓe ɓen sonki fii no ɓe accitire, naa fulɓe ɓen tun. Ko soosooɓe, particulièrement hikki yeeso sabu wi'eteeɗo Aliya on. O yiɗi vidéoji fow waɗaaɗi ɗoo, wano Hajja Maymunatullahi ko waɗi, e ɓen tawɓe fow, frère Malik, ɓee ɗoo fow yalti waɗi directji, tappi junngo ngon ka hoore taabal, wi'i ɓee ɗoo ko maa ɓe accite. Parce que ɓe anndi ko contre maɓɓe wona. Ka haala ɗo, ka holli hannde kadi si innaama ɗo hannde révolte, na pullo tun yaltata. Pullo yaltay, forestier yaltay, soso yaltay, maninka kadi yaltay. En anndi non ka politique, geru tawata hara heɓaali piirireteeɓe ɗiɗo. Heɓu on mo wonɗaa piirirude e muɗum, kono heɓu on mo tawata si piiraama o ukkitotaako, bete heɓaa no gaynidira e oɗa. Yi'ugol maɓɓe non ɓe annda sonnaaɓe ɓen deesidi yaltanay ɓe, ɓe anndi non 77 ko honɗum révolte des femmes waɗuno. On nanii mesure ji ɗi ɓe wowlunoo ɗin ka palais. Wi'ugol ngol sonnaaɓe ɓen jonnete ko ɓe innata kon subvention, mbuuɗi ɗi yoɓoytaake. Mi expliquanii non kadi nde ñande saaku maaro on ko tawata bateau hino addeede fii sennditugol maaro e nder quartier ji. Haa mi wi'i on wondema crise on o réglaaka, o nattira yeeso. Yimɓe ɓen sikkay ɗoo ko e CNRD on ko ɓe jooɗii ɗon ko hooliiɓe, ɓe alaa problème. Ko ɗum ɓe woni e yaltinde holla jama on, ɓe faamina wondema tout va bien. So yii Ammara hino wi'a on ira jusqu'au bout, naa hooliiɗo woni e wowlude ɗum. Ko wonɗo e gertaade faamina tout va bien woni e waɗde ɗum. Kono ko ɓuuti holli ko muusi. Sabu goɗɗo si hiɗa hoolii laamu maaɗa ngon net, hiɗa anndi ka wonɗaa ɗon an, puisque ko a suka hiɗa jogii armée on, a hulataano haa tawata déplacement ji maaɗa ɗin ko maa ɗaɓɓaa éléco en. Yahataano haa tawata ko yaa e geru yiidaa e ɓee ɗoo jeejaaɓe, ménage ɓee ɗoo gauche à droite. Ɗum ɗon fof holli a hoolaaki hoore maaɗa. Parce que si ɗa hoolino hoore maaɗa, a naatataano e ɗin ɗon. Donc faamee ko yuɓɓondiri e ɗin ɗon ɗiɗi on, ko anndugol maɓɓe wondema ko ɓe geru ɓe ɗuytindira ɓen ɓe tawata ɓe haɓidi e muɗum. Colonel Laye Mamadi décidi awa libéray ɓeeɗa bete. Surtout kadi o yi'i o anndi goɗɗum no fokkitani mo. O anndi déjà naadugol ɓeeɗa ɓe soke. Ko waɗiraa ɗum ɗon ko fii ittugol ɓen sukaaɓe ɓe tawata ko paykoy makko waɗoowoy ko o yiɗi e ko faalaa kon tawa ɓe jooɗetaako haa goɗɗum waɗa mo. O anndi ɓen ko ɓe martiniraa ko fii no kanko no affaiblissiree. Donc on faami qu'il est pris en otage. No metti non faamande on ngoy moƴƴa ɗoo e yewtere nden. Kono wattanee yiila. Est-ce que Colonel Laye Mamadi ɗi o wowlunoo ɗin fow fewndo o ari, o hewti ka laamu, est-ce que o yalti, o wowli contraire ɗum ɗon on? Ɗi o wowlunoo ɗin ka fuɗɗoode pet laamu makko ngu? Réponse on ko non. Kono est-ce que non ko o wi'unoo kon ko ɗum woni e waɗude hannde ɗoo? Ɗon kadi réponse on ko non. Entre non ko o wowlunoo kon ka fuɗɗoode fewndo tawnoo kanko wonnoo e wowlude, e ko woni e waɗde kon hannde ɗoo ka tawi o accii wowlude, onon ko honɗum faamuɗon ɗon moƴƴa? Saakitee moƴƴa yewtere nden ɗoo. Ko honɗum woni ko faamuɗon ɗon? O wowlii goɗɗum goo fewndo tawnoo hari inneteno on tuma ko kanko joginoo commande on. Hannde ɗoo o acciino wowlugol e yiyay tun woni hay so o yaltii ko woni e wowlude kon, o wowlay woni kon ko tawata c'est circonscrit. Si en ƴettii misal, wano fewndo aéroport on inano Ahmed Sékou Touré. Ɓay victime ɓe Kambuwaro ɓen windii lettre. Ko hombo jaabinoo on lettre? Ko Colonel Laye Mamadi jaabinoo on lettre, kaa ko goɗɗo goo wonɗo ka CNRD? Ensuite, ɓay innaama jaɓo cuuɗi. Ko Colonel Laye Mamadi yalti inni nous irons jusqu'au bout, waɗi ɗi intervention ji ka télé ɗoo fow, kaa ko goɗɗo goo yaltuno? Deux. Ñande leader ɓe ɓen yaltinanoo ka suudu muuɗum, ko Colonel Laye Mamadi ardunoo e contingent e ɗin cuuɗi ndaari si ɓen yaltii kaa ko woɓɓe goo? Donc faamee hannde ɗoo, ko waɗi kon inna e ɓe ɓe yaltu, tawi non jusqu'à présent jaɓaaka e ɓe yaltu, no haani en faaminde goɗɗum hannde ɗoo hara en trompaaki cible on. Kono en même temps kadi fii en waawa heɓude espoir on, wondema hakkunde maɓɓe nder ton ɓuttaa, wondema hakkunde maɓɓe ton nantondiraaka. Ko honɗum non hannde kadi yaltoyta ɗoo? Quelle est la suite hannde kadi? Malin est celui qui vous le dira. Ce qui est sûr, Colonel Laye Mamadi no haani faamugol si tawi déjà o faamaali piiji ɗiɗi. Ɓe o waɗidi e coup d'état ɓen, si tawi yahaama haa ɓen innaama yo ɓe soke, ko parce que ko kanko woni prochaine cible on. Si hiɗa faalaa ittude lekki mawnuki moƴƴa, a arataa tun soppidaaki e calɗi makki on, parce que si ki yanii, ɗin calɗi ɗon no waawi yanude e cuuɗi. Kono si a fertike ki, a itti haa heddike leggal ngal, kangal tun ngal ɗon haray no weli saltaade wallina e leydi. Ma warin ha'e, sa ari a warii ɗaɗi ɗin, ki yoorana e hoore makki kaaki ɗin saama, ñande goo tun hendu si waɗi ki yana. Faame moƴƴa ko mi woni on e yewtude ɗoo kon hannde. Anndon o wi'eteeɗo Bala Samora, ko kullun hulɓiniikun wi'etee Bala Samora. E o wi'eteeɗo ɗoo Ammara. Ko yimɓe tawɓe ko hulɓiniiɓe moƴƴa non. Ko honɗun no waɗi si ɓe hulɓinori? Ko parce que ko sikkunooɓe heɓataa goɗɗun ari haa ɓatii ɗun ɗon deesidi non hannde kadi kon ko ɓe ari ɓe ɓatii ɗon. Ɓay tun ɓe waataano ɓatorde wano non, ɓe rekilataa ɗon. Ɗon sikka Colonel Mamadou Alpha, ko honɗun waɗi si han jooni on hino ka kaso? Ko honɗun waɗi han jooni si Colonel Mamadou Alpha yaltinaaka han jooni ka kaso? Ko honɗun waɗi ɗii mesure de grâce ji waɗuɗi ɗoo fow? Hay woɓɓe tawɓe duwanoo ka graciyeede graciyaama. Mi précisa ɗoo non goɗɗun. Ko ko innetee grâce présidentielle, ko tawata waɗaama ɗoo le 8 mars. Woɓɓe yaltinaama ɗon ɓe tawata naa duwanooɓe yaltineede. Fii honɗun? Grâce présidentielle intervenir woo e on tawɗo, o condamnaama au première instance, o waɗi appel, on appel makko ɗon kadi condamnation on confirmaama, o waɗi recours ji makko ɗin fuu, hannde kadi si innee non grâce waɗante mo. Mais si tawii yehi haa ɓee ɗoo tawa ɓe waawete yaltineede, kono woɓɓe goo no ton tawooɓe hay procès maɓɓe waɗaaka taw sakko innee ko ɓe condamné, tawi ɓen ɗon waawataa yaltude. On faamii moƴƴa ɗimmun ɗun ka mi wi'unoo on naanen ɗaa wondema si ɓen ɗon dirnitaama takko makko, c'est parce que kanko huulanaa. Si o waawii ƴettude risque on innugol ɓee ɗoo yo ɓe yaltine, Colonel Laay Mamadi wi'a ɓee ɗoo yo ɓe yaltine. Ko parce que o anndi hannde ɗoo ka o huulanaa ɗon, ko tanaa njano woni mo e arande, o innano bete yo ɓee ɗoo yaltine, ɓe waawa wonde takko makko. Mais puisque non kañun kadi, si ɓee ɗoo on si yaltii haray waaway bontande ɓen fokkitanɓe mo goɗɗun, wonɓe takko makko goo kadi no salii yo ɓee ɗoo yaltu. Faamee ɗun ɗoo moƴƴa. Si en waawii faamude ɗun ɗoo, problème ji meɗen ɗin minnataa à 50% hara en régli ɗi, mais terlen 30 à 40% en waawii ɗi régli ko. Est-ce que non ɗun ɗoo haray no wi'i Colonel Laay Mamadi attaquate ake? Non, non. Mo duwanoo no wiiri non ko kanko yehi ka mayde, mo duwanoo e yaltude, o holla jamaa on annda hara naa yo wi'u ɗoo, ok, o ɗabbay ɗon, o ɗabbay ɗon. Parce que ka woni e wi'ude o ɗabbay ɗon, il devient complice. Mon colonel, je sais combien de fois votre mère fait des efforts afin que vous démissionnez. Je sais combien de fois votre marge de manœuvre, elle est très réduite. Je sais combien de fois aujourd'hui, vous avez été celui-là qui avait piloté cette mission qui était allée déloger cette nuit du 5 septembre, Monsieur Alpha Condé. Je suis au courant de ça. Mais aujourd'hui, ça saute aux yeux que vous n'avez plus les coudées franches, vous n'avez plus la main sur la manette. Vous avez deux options devant vous. Soit vous continuez dans ce mutisme pensant que vous allez toujours vous en sortir, alors que ceux qui sont autour de vous, ceux qui convoitent le même siège que vous, vous demandent plus que ce que vous pouvez en donner. Vous avez là une issue incertaine. Parce que l'histoire nous a appris toujours que lorsque vous faites le combat pour un coup d'État et que vous avez un compagnon d'armes, le plus souvent c'est ce compagnon d'armes qui vous éliminera. L'histoire la plus récente est celle entre Monsieur Dadis et Monsieur Sékouba Konaté. Vous, aujourd'hui, vous avez votre Toumba à côté de vous. Aujourd'hui, vous avez ce Sékouba Konaté par rapport à Dadis et vous avez ce Dadis par rapport à Sékouba Konaté. Reste à savoir lequel êtes-vous. Est-ce que vous allez être le Thomas Sankara ? Est-ce que vous allez être le Toumba Diakité ? Ou bien est-ce que vous allez être ce Dadis Camara ? Vous avez encore le choix. Si par contre vous choisissez de prendre vos responsabilités comme vous l'aviez fait cette nuit du 5, en faisant du ménage, là aussi vous avez deux issues. Celle de tomber l'arme à la main, mais dans ce cas, toute la Guinée saura que vous aviez été empêché, ou celle d'avoir le dessus sur ceux-là qui veulent que le pays reste là où il est, ou plutôt reculer. Le choix est le vôtre. Par contre, la Guinée vous attend. Vous devez vous exprimer, sinon vous devenez complice de votre malheur. Et la Guinée aura perdu un espoir encore. C'est toujours possible. C'est possible de faire le choix entre être parmi ces poubelles de l'histoire ou bien de continuer la lutte comme vous l'aviez commencé ce mois de septembre et faire le ménage entièrement. Vous en sortirez grandi. Sachez que ce peuple aujourd'hui qui vous décrie, qui vous critique, vous avait applaudi le lendemain du 5. C'est dire donc que ce n'est pas contre votre personne, mais c'est contre votre position, vos choix et vos agissements. Si vous changez de direction, eh bien, nous changeons aussi de position. Mais si par contre vous vous entêtez, je vous l'ai dit et je le répète, si vous êtes têtus, nous aussi nous sommes têtus. Par contre, nous avons un avantage par rapport à vous. C'est que nous n'avons pas de compte à rendre, nous n'avons pas de bilan à défendre, contrairement à vous. Un. Deuxièmement, vous allez subir la plus grosse des pertes parce que vous auriez eu ce qu'un autre président n'a jamais eu, c'est-à-dire ce soutien populaire, cet amour que vous avez eu, mais vous auriez perdu aussi de la manière la plus lamentable tout cet avantage. Le risque est gros et la perte est énorme. Faites machine arrière. Sachez que ce que vous êtes en train de couvrir, ceux-là avec lesquels vous avez fait un pacte le lendemain pour asseoir votre légitimité, ont d'autres intentions, ont d'autres agendas. Et ces agendas, vous ne pourrez les satisfaire, ces demandes, je voulais dire, vous ne pourrez les satisfaire que lorsqu'ils auront eu votre siège, c'est-à-dire la présidence. Je me pose des questions, comment est-ce que cela va être possible ? Est-ce que vous allez sortir par le bateau ou bien vous allez partir par le tombeau ? À vous le choix. Haray jamaa on nanii nde yewtere nde mi waɗi ɗoo, nde tawata mi wi'i on hinde metti faamude. Kono mettugol mayre faamude on, miɗo anndi alhaali on hollay on waawon faamude moƴƴa. Wondema hannde ɗoo, mi changeali position an on e kañun Laay Mamadi. Mi changeali. Parce que Laay Mamadi no waawi suɓaade hannde ɗoo, fankugol ɗon o wonta kanko kadi jogaaɗo ka ɓeeɗa jogaa ɗon. Si buroygol ngol aroyi fitta ɓe, ɓe fop, parce que jamaa on yaltanay ɓe, situation économique on ɓe waawataa timbude. Hannde ɗoo hino yaltitiri wa naange e kene. Wondema CNRD on est bloqué de tous les sens. Ɓe forsude non situation. Wonɓe e waɗude ɓen o forsa situation on ko ɓen ɗon non faala soit ko waɗunoo kon 28 septembre yo waɗu e hoore makko, maa ko waɗunoo kon e hoore Dadis par Tumba yo waɗu kadi hoore makko. So waawi non faamude ɗum ɗo o annda, o waɗa ménage on takko makko ko ɗum woni ko yeeli ɗen. So o waawaali non faamude ɗum ɗo, crise on o perdura ɗon, o sakkitoro kanko kadi heɓugol ko heɓi woɓɓe goo. Haray mi torike Allah yo reenu en, o ayna en, o hisina en, o danda leydi meɗen ndin, yanugol e kon ko tawata Allah dandu ƴiƴe hibbete. Miskino mo tawata on ko ɗo ɓurata mi yurmude, parce que suumaye on hino sutii ɗo, no woodi woɓɓe ɗo nini ɓe anndaa ko honno ɓe heɓata ko ɓe ñaama hay hannde jemma ɗo, sakko janngo bimbi. Ɓee ɗo si inni satteende ari, si innaama piiro waɗi, ɓee ɗo haray no yurmammi. Sonnaaɓe ɓen, mi yiltitoo kadi, mi wi'ita on haray, bonne fête, anndon non haray, satteende si waɗi, onon on wonay victime moƴƴa non. Kono wonirton victime, ko kon ko tawata kon, moodibbooɓe mooɗon ɓen tawo si yaltii yehii heɓoyi goɗɗum adda ñaamon onon e ɓiɓɓe ɓen. Baaba non hino yalta si yii alaa ka ñaamee, kono neene on waawataa yaltude acca ɓiɓɓe muuɗum ɓen hino reeni hiɓe weelaa. Warin neene hino waawi kañum muññaade si wonii ber pet fii yo ɓiɓɓe ɓen heɓu. Kono o waawataa yiide ɓee ɗoo hino lanndoo ko ñaametee tawa ɓe alaa. Ɗum ɗon tun ko muuseendi, ko suno woni ko marɗon. Anndon ɗoo no naayon jooɗo habbo ɗon haa hewtoya ɗon. Anndi ton en 1977, ko sonnaaɓe sifa mooɗon ndaarunoo tawi satti, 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 maakiti on o satti. Ɓe ƴetti responsabilité maɓɓe on, ɓe yalti. Ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe on yeeso Seeku Tuure on tuma innanooɗo ko ɓuranooɗo e huleede e laamuuji ɗin. Haray mi sakkitora yewtere an nden ɗoo ka uddugol faljitugol wurtinoo nden faljere nde mi waɗunoo nde e ɲande ka yewtugol ngol ɗon fii Fir'awna. Mi anndi non ko faljere waɗi. Kono onon tawɓe ɓen fow on nanii, on anndii ka mi wi'i ɗon annabi, si mi wattii ɗon on kon ko mi waɗi ɗon, haray ko faayere waɗi. Mais hara o yeggitaali non Fir'awna, ko titre non, hinaa innde makko nden kanko tigi Fir'awna. Fir'awna hino wayi wo si a inni roi. Ko ɗun ɗon ɓe noddeteno. So ndaari wano équipe Égypte on, ko les pharaons d'Égypte noddete. An non kadi annabi Yuusufu, yaltinnooɗo mo on ka kaso, jonni mo laamu, jonni mo ɓuttu, jonni kadi Bani Isra'iila en ɓuttu, on kadi ko Fir'awna inneteno. Donc haray naa fii ɓay mi wi'i annabi Fir'awna, wi'a ton sikkon haray nandi kon ko faljere goy mi falju mi wowli. Kono on waawi faamude ko honɗun mi faandinoo, ko ɗenngal an ngal woni ko morti wowli kon ko tawata ɗon hino hulɓini si tawii kon ko mi faandinoo ɗon ko non woniri. Kono en hinaa faandaa ɗun ɗimmel mun kadi, innde Fir'awna nden hinde ton hara hinaa Fir'awna. Ko ɗun waɗi si ɓe innay Fir'awna Muusaa, ko ɗun woni Fir'awna mo annabi Muusaa gerdunoo e muuɗun, e Fir'awna Yuusuf on, annabi Yuusuf. Gasaɗaa hay kadi naane hara ko Iisaa wonnoo mi wiide, alors que ko annabi Yuusuf on mi faalano. Haray jooni yo Alla wonu ballo meɗen hawrinde en e sawaba frappe on kañun kadi haray en yewtoyay fii makko ka weekend ɗoo. Wota on maapo fus kala won ɗon e nande no wowle e hoore an. C'est un très bon signe. Kala tawata haray ɗon nande hoore an, miɗo weltanii on, ko tawata haray ɗon maapi, kono annde ngoo cippiro ɗoo, si a naati e maggo, ko yaa suɓo. Kala ko tawata haray hewtii ma e bulle, maa meselle, wakkiloɗaa e muuɗun. Mi profita ɗoo haray mi anndina on wonndema neene o wi'eteeɗo Ibrahima Ba, wontirɗo Sierra Leone, yumma makko feƴƴinno bimbi ɲande coup d'État on waɗuno, kono min mi waawde humpitaade wo ndu lewru ɗoo on, haray en toranike mo Alla, en fow en waɗanay ɗoo yumma makko en du'a. Yo Alla hinnu ɓe yaafoo ɓe, yaafuda ɓe yaafaaɓe. Hiɗen mari kañun kadi nawnuɓe waaliiɓe hôpitalji, wano ɓe wi'eteeɓe Ibrahima Diallo wontirɓe Tunisie, tawɓe ɓen haray hino tori en, en waɗan ɓe du'a no ɓe ndikkira. Kamɓe kadi haray mi hiwrooɓe ɗoo. Kala innde muɗum e yettoore muɗum, haray on salminaama, on weltanaama. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.